Къэпсалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр Джэрпэджэж программэр. Лъэпкъ махуэщӏхэм я нэхъ дахэ дыдэхэм ящыщ хъуауэ убж хъунущ адыгэ фащэм и махуэщӏыр. Абы теухуа гуфӏэгъуэ зэхыхьэ щекӏуэкӏащ Хьэбэз деж. Хьэбэз районым и къуажэ еджапӏэхэмрэ щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэмрэ зэхэту ягъэхьэзыра мы ӏуэхугъуэр хъуащ лъэпкъ зыужьыныгъэм и махуэ лъапӏэ. Уи бзыпхъэр сэркӏэ къыхэхами, зэры-Кавказу ухуэфӏыпсщ, жэуэ адыгэ цейм хужызыӏа Мэшбащӏэм и псалъэхэм пэджэжу екӏуэкӏащ ӏуэхугъуэр. Цей хужь. Уэркӏэ щӏалэфӏым и щхьэр лъагэщ, къуршыщхьэ уэсурэ цей хужь. И шы къарапцӏэр иутӏыпщмэ, шыгъажэм япэу ар къосыж. Адыгэ пшынэм зиукъуэдиймэ, щауэм щыщ уохъури укъоудж. Жьым къригъэкӏым хуэдэу мафӏэр ӏэпкълъэпкъ узыншэр емылыджщ. Уи бзыпхъэр пщащэм ӏэкӏуэлъакӏуэу нэхущ дыгъэпсым къыхихащ. Биишэр къытлъэмигъэӏэсу хьэзырхэр псысэкӏэ гъэпсащ. Дахагъэу щыӏэр бдалъагъуну къуршым дэкӏ лъагъуэхэр уи дыпӏэщ. Адыгэ шум уемыпцӏыжыну пэжыр уи гъуэгу зэхэгъэкӏыпӏэщ. Лӏэщӏыгъуэхэр зэкӏэлъыбгъакӏуэу уэ фӏымрэ ӏеймрэ бгъэунэхуащ. Гынымэр жьым къыбдрихьэкӏыу лъы защӏи куэдрэ уэ ухъуащ. Уэ си лъэпкъышхуэм уфӏэфӏыбзэщ. Шыщхьэмыгъазэр уогъэпэж. Бащлъыкъыр дамэм хуэдэу пӏэту бийм и гурыгъыр ибогъэж. Ауэ щӏалэфӏым и щхьэр лъагэ, къуршыщхьэ уэсурэ цей хужькӏэ, и шы къарапцӏэм зиукъуэдийуэ шыгъажэм япэу къыщысыжкӏэ. Цей хужь. Уэ лӏыгъэм щауэр хубогъасэ, бгъэм хуэдэу уардэу шыбгым фисщ. Уи бзыпхъэр сэркӏэ къыхахами, зэры-Кавказу ухуэфӏыпсщ. Фи махуэ фӏыуэ жыдоӏэр нобэрей ди махуэщӏым къекӏуэлӏахэм псоми. Дунейпсо Адыгэ Хасэм унафэ зэрищӏам тету, фокӏадэм, сентябрым, и тӏощӏрэ им илъэс къэскӏэ адыгэ республикэхэм адыгэ фащэм черкескэкӏэ дуней псор зэджэм и махуэщӏыр щагъэлъэпӏэнущ Къэрэшей-Шэрджэсым, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгей республикэхэм. Ар хуабжьу дызыгъэгуфӏэ хъыбар телъыджэщ, гукъыдэж зиӏэм а махуэм фащэ щатӏэгъэну, ди лъэпкъ фащэм пщӏэ зэрыхуэтщӏыр иридгъэлъэпӏэну ӏэмал дгъуэтыну аращ а махуэр. Апхуэдэ дыдэу дыщогугъ хуэм-хуэмурэ мы махуэшхуэр дуней псом щагъэлъэпӏэну хуитыныгъэ диӏэну. Адыгэ фащэр адыгэхэм я ӏэдакъэщӏэкӏ щхьэкӏэ ар лъэпкъ куэдым ягу дыхьауэ щытщи, мы илъэсым щегъэжьауэ абы и тхыдэр цӏыхухэм къедгъэщӏэжыным теухуа гъэлъэгъуэныгъэхэр, гуфӏэгъуэ пшыхьхэр, гуп зэхыхьэхэр, ӏэнэ хъурейхэр, круглый стол жыхуэтӏэхэр, едгъэкӏуэкӏыну ди мурадщ. Ди мурад нэхъыщхьэщ ди лъэпкъ дунейм иритыфа щыгъын дахащэр дгъэлъэпӏэныр, фащэр ижь-ижьыж лъандэрэ зигу дыхьа лъэпкъхэм, лъэпкъхэмрэ дэрэ ди зэхуаку ныбжьэгъугъэмрэ зэхыхьэн хабзэхэмрэ зэгъусэ дыщӏыну аращ. Атӏэ япэ дыдэу дгъэлъапӏэ махуэщӏым нобэ къедгъэблэгъахэщ ди Хьэбэз купсэм егъэджакӏуэ еджапӏэ итхэм псоми я лӏыкӏуэхэр, къуажэдэсхэр. Тхьэм узыншагъэ быдэ фиӏэу илъэсищэ фигъэпсэу ди нэхъыжьыфӏхэу нобэрей ди махуэщӏым кърихьэлӏахэм псоми, ди хьэщӏэ лъапӏэхэм зыфхудогъазэ мис апхуэдэ псалъэ гуапэхэмкӏэ нобэ псоми мис мы залым къекӏуэлӏауэ щӏэсхэм. Аращи, гъуэгу махуэ апщий! Жыдоӏэр адыгэ фащэм япэ дыдэу. и махуэщӏыр щыдгъэлъапӏэ нобэрей махуэм. Аращи, иджыри зэ вжызоӏэр, мы махуэр щыдгъэлъэпӏэну республикищми къыхахар фокӏадэм, сентябрым и тӏощӏрэ иращ, ауэ дэ нобэ тщӏыну мурад дыщӏащи, иджыри зэ жедывгъэӏэ гъуэгу махуэ махуэщӏым. А сэ иджыпсту псалъэ естыну сыхуейщ. Хьэбэз дэт республиканскэ лицей-интернатым Хъупсырокъуэ Екатеринэ и цӏэр зезыхьэм икӏи утыкуми къисшэну сыхуейщ а еджапӏэм и лӏыкӏуэхэри къевгъэблагъэ фи ӏэгуауэшхуэхэмкӏэ. Ди адэ ди Тхьэ, Тхьэшхуэу лъагэу, хьэщӏэ лъапӏэу къытхуэкӏуахэ, лъапэ махуэ къэзычахэ, я гуфӏэгъуэр мыухыжу, я хъерыгъхэр зэпымычу, гъащӏэ дахэ уэ къайптыну нолъэӏу. Нобэрей махуэ гуфӏэгъуэр телъыджэу дунейм тез хъунущ. Насыпыр я анэмэту щӏэблэщӏэр къытщӏэувэнщ. Минитӏрэ пщыкӏубл гъэм фокӏадэм и етӏощӏанэ махуэм Къэбэрдей щӏыналъэм ис адыгэхэм ягъэлъэпӏащ я махуэщӏыр. Апхуэдэ гъэлъэпӏэныгъэр япкъ къикӏащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыпсэу адыгэхэмрэ адыгэ бэдаущ организацэхэмрэ. Ахэм лъэӏукӏэ зыхуагъэзащ республикэм и унафэщӏ къулыкъур зыгъэзащӏэ Кӏуэкӏуэ Юрэ икӏи фокӏадэм и етӏощӏанэ махуэр Къэбэрдей хэгъуэгум деж адыгэхэм я махуэщӏу ягъэуващ. Дунейпсо Шэрджэс ассоциацэм и унафэщӏ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд къызэрилъытэмкӏэ, апхуэдэ махуэщӏ адыгэхэм яӏэн хуейщ куэд щӏауэ. Минитӏрэ пщыкӏубл гъэм и гъатхэпэ мазэм Дунейпсо Шэрджэс ассоциацэм унафэу къихьауэ щытащ адыгэхэм я дунейпсо махуэщӏыр гъэувынымкӏэ. Дэрикӏ ди еджапӏэм щезыгъаджэ егъэджакӏуэхэми еджакӏуэхэми къабгъэдэкӏыу зыхуэдгъэзэну дыхуейщ ди районми, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и унафэщӏхэми лъэӏукӏэ. Адыгэхэм я махуэщӏыр ди хэгъуэгум щыдгъэлъэпӏэн махуэ къытхухахыну. А лъэӏур къыддащтэну долъытэ адыгэу ди хэгъуэгум ис псомикӏ. А псом къыдэкӏуэу дэ дрогуфӏэ икӏи дрогушхуэ ди район администрацием мы гъэм къригъэжьа ӏуэхуфӏым. Ар адыгэ фащэм и махуэр нобэ зэрыдгъэлъэпӏэнырщ. Къыхэзгъэщыну сыхуейщ апхуэдэ ӏуэхугъуэр ди адыгэ хабзэмрэ нэмысымрэ яхуэфащэ лъагапӏэ егъэгъуэтыжыным, ди лъэпкъыр зэрыгушхуэ адыгэ фащэм и пщӏэ едгъэгъуэтыжыным, иджырей ныбжьыщӏэхэр ди лъэпкъ тхыдэм дыщыгъуазэу, зэман жыжьэ къыщежьауэ нобэми дгъэлъапӏэ хабзэхэр зетхьэнымкӏэ сэбэп зэрыхуэхъур. Тхьэм фигъэпсэу. Ураныбжь къуршхэм, адыгэ фащэ, Инджыдж толъкъуну сэ узолъагъу. Фӏылъагъуныгъэм урихъуэрэбзэщ, Фэеплъу лъэпкъым укъыхихащ. Лъэпкъыр ди ӏэпкълъэпкъщ. Бзэр абы и псэу ялъытэ. Атӏэ, хабзэр лъэпкъым и фащэщи, а фащэри быдэу зедывгъэхьэ. республиканскэ лицей-интернатым и еджакӏуэхэм конкурс сочинений жэуэ хуащӏри, фащэм теухуауэ, лъэпкъым теухуауэ сочинение ирагъэтхащ тхьэмахуэ кӏуам. Ирагъэтха сочинениехэм ящыщу нэхъыфӏу къалъытащ Мыжей Дианэ епщӏанэ классым хэс хъыджэбз цӏыкӏум и сочинениери, абы а сабийм итхам щыщу зы пычыгъуэ цӏыкӏу фемызэшу фыкъезгъэдэӏуну сыхуейт. Сочинением и эпиграфу къищтащ хъыджэбз цӏыкӏум Хъупсырджэн Хьэмид и псалъэхэр, Адыгэ лъэпкъ, уи фащэ екӏур бэ зэхыхьэм къыхэлыдыкӏыу къекӏуэкӏащ, уи хабзэ дахэу нэмысзехьэр ди нобэм быдэу хэшыхьащ. Адэкӏэ етхыр. Нобэрей ди зэманым адыгэ фащэр лъэпкъ къэзыгъэщӏам зэрихьэжкъым, атӏэ ди фащэр зыщтауэ щыта къэзакъхэм нэхъ зэрахьэр. Гъэ мин бжыгъэ къигъэщӏащ ди адыгэ фащэм, ар и нэщэнэщ ди адыгэ хабзэм, ди хэз ди зэхэтыкӏэ дахэхэм. Ди гъащӏэ гъуэгу гугъум, лъэпкъ куэдым ягу ирихьа адыгэ фащэм и фӏэщыгъэцӏэ черкескэр иджы къыздэсым къыщагъэсэбэпкӏэ ди щхьэр лъагэу доӏэт. Иджырей зэманым дызыгъэгуфӏэн ӏуэхугъуэ щыӏэу къызобжыр сэ. Ди лъэпкъ цӏыхухэм фащэхэр щатӏагъэу щӏадзэжащ нысашэхэм, адыгэ бзылъхугъэм и дахагъыр къыздапщытэ зэпеуэныгъэхэм, нобэ къетхьэжьа ӏуэхугъуэшхуэми адыгэ фащэм и махуэр зэрыдгъэлъапӏэмкӏэ адыгэ фащэм и пщӏэр къыдоӏэтыж. Ахэр гуфӏэгъуэ ӏуэхуу къыщӏэслъытэр къалэнышхуэ зэрагъэзащӏэращ, адыгэхэм игъащӏэкӏэ къыддекӏуэкӏа ди хабзэхэр, нэмысыр, екӏуу зетхьэным, ди лъэпкъ фӏыгъуэхэр щӏэблэщӏэм тхъумэфу гулъытэ хэха хуэзыщӏыф лъэпкъыу дыщытын зэрыхуейм и нэщэнэщ. Мис апхуэдэ псалъэхэр иритхащ Дианэ и тхыгъэм. Зэрыжысӏащи, хъыджэбз цӏыкӏум и еплъыкӏэр фащэм и ӏуэхугъуэм аращ. Дэ ди махуэщӏым адэкӏэ пыдощэ. Нобэ псэукӏэр сыт хуэдэу хьэлъэу щымытми, цӏыхум я нэхъыбэр хэкӏыпӏэншэ, лэжьапӏэншэ щӏэхъуа хуэдэу щытми, дызыгъэгуфӏэ хъыбар куэди диӏэхэщ. Лъэпкъым, ди лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым къыгурыӏуэжащ езым и тхыдэр, езым и къекӏуэкӏыкӏар, езым и хъыбар хъарзынэ иӏэхэр нэгъуэщӏ зыми хуэгъэлъэгъуэнукъым, дэ ди лъэпкъым къыхэкӏыжауэ, дэ ди цӏыхухэм къинэмыщӏауэ. Арауэ къыщӏэкӏынщ къызыхэкӏыр ди бзылъхугъэ ди бзылъхугъэ дахэхэм, ди бзылъхугъэ ӏэрыкӏ дахэ зиӏэхэм, иджыпсту дызэрыт зэманым тегъэпсыхьауэ адыгэ фащэ дахащэхэр хъуэпсэгъуэу, ӏэпкълъэпкъым щыгъэжыхьауэ щыту ядын зэрыщӏадзэжахэр. Адыгэ фащэм, адыгэ цейм, адыгэ шыфэлӏыфэм теухуауэ тхыгъэ куэд дыдэ зэрыщыӏэр псоми фщӏэуэ къыщӏэкӏынщ. Атӏэ усэхэр куэдщ, уэрэдхэри куэдщ. Иджыпсту сэ сыхуейщ мы утыкум къисшэну уэрэджыӏэ Шагъдий гупыр. Ахэм ягъэзэщӏэнущ Адыгэ фащэ жыхуиӏэ Шорэ Хьэсинрэ Тэмазэ Лидэрэ я ӏэрыкӏ уэрэдри федаӏуэхэ. Лъэпкъ куэд къехъуапсэу щитӏэгъэфырт фащэ. И цей ӏэщхьэхум дыжьынхэр щынэдзэу къыхэплът. Бгырыпхым щӏэпхат дыжьын къами, а псори зигу ирихьхэм къащтащи фащэу, джэгу ирихохьэ, ирихэтщ махуэщӏхэм, а фащэм хэт къехъуапсэми солъэӏур, нэмысыр, лӏыгъэр, телъхьэу щӏыгъущ и фащэм, кхъыӏэ, къэфщтэж адыгэ фащэр. Махуэщӏым жыджэру хэтахэм ящыщщ адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэ Шэрджэс Расьят. Фокӏадэм и тӏощӏрэ им ирихьэлӏэу мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр едгъэкӏуэкӏыну мурад щытщӏым щыгъуэ, щэнхабзэмкӏэ унэм Дзыгъэщтокъуэ Изабеллэ Давлетовнэ псори зэгъусэу мыдей дыщӏыну щыжиӏэм щыгъуэ, ди еджапӏэм екӏуэкӏыу псори и зэхуэзыщӏыж ӏуэхугъуэу псори мыдей щэнхабзэмкӏэ унэм дыкъакӏуэу ди ӏуэхур зэфӏэдгъэкӏыну ахуэдэу мурад тщӏа. Ахуэдэу а унафэр къыщахьэм сэ сыщысти, жысӏа. Мыпхуэдэу сабийхэм фащэхэр ящыгъыу, уэрамым къытехьэу, хуиту сыадыгэщ жэуэ я цӏэ къудейкӏэ щымыту, а я теплъэкӏи я щытыкӏэкӏи зэрыщытыр, а фащэр пщыгъыныр гушхуэныгъэ зэрыхэлъыр езы сабийхэм яцӏыхун папщӏэ, дыкъривгъакӏуэ, жысӏа. Арати, си гупсысэр къыздащтэри хъун жари, мис фэ зэрыфлъэгъуащи, къыдэхъулӏауэ собж. Сыту жыпӏэмэ, илъэситӏ нэхъ мыхъу. Кхъухь Канэ дей къыщыщӏэдзауэ, епщӏыкӏузанэ классхэм щӏэсхэм къинэмыщӏауэ, дэ егъэджакӏуэхэми фащэр дыщыгъыу утыкум дыкъызэрикӏуар флъэгъуа. Шэч къытесхьэкъым ди фащэр илъэс бжыгъэ куэдкӏэ ди дей къызэнэсам къигъэкӏуа лъэужьыр зэрыдахэр, зэрыуардэм. Ауэ нобэ щӏэблэм а лъэужьыр адэкӏэ зышэн гупсысэрэ мурадрэ яхэдмылъхьэмэ, фащэр кӏуэдыжыну жэуэ схужыӏэнукъым, ауэ нэхъ цӏыхум нэхъ яцӏыхуу, зэхащӏэу щытынукъыми, ара мы ӏуэхухэр щӏедгъэкӏуэкӏри, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ ди щӏэблэм фащэм и дахагъэр ящӏэу, зэхащӏыкӏыу, ящыгъыну яфӏэфӏу. Сабийхэм жаӏэт, Кӏуи мыпхуэдэу еджапӏэм дыкъакӏуэмэ аратэкъэ махуэ къэс жаӏэурэ яфӏэфӏыбзэу щатӏагъэри, ар зимыуасэ щыӏэкъым. Аращи, Алыхьым ди адыгэр игъэфӏакӏуэ. Ди адыгэм и лъэпкъ, ди лъэпкъыр нэхъри нэхъ лъагэу зыӏэтын щӏэблэ, мис а нобэ флъэгъуа цӏыкӏухэм хуэдэ куэд Алыхьым къыдит. Утыкум къыщагъэлъэгъуа фащэхэр зи ӏэрыкӏ Хьэбэч Фаризэт дэныр быдэу ирипхащ адыгэ фащэм. Фащэр зэрыцӏыкӏу лъандэрэ сфӏэгъэщӏэгъуэну ӏэджэмкӏэ тхылъ сытхэм къистхыкӏыу сеплъу щыта. Еджапӏэм сыщӏэсми, егъэджакӏуэ дызгъадэм зыгуэрхэр сигъэтми сытми, абым къыщӏэздзэри уже нэхъ схилъэсэн щӏэздза. И Майкоп сыщӏыхьэри еджапӏэм, абдейми колледж къэсухуа. Абдейм уже дытхыу, тхыгъэ ӏэджи дытхмэ, дуцӏэрэхъмэ, дытхмэ, фащэм къытрагъэтхыкӏыу тхыпхъэщӏыпхъэхэр фэ иджысту щыгъ бохуцейхэм зыгуэрурэ яхэплъхьэ, нэхъ дахэ зэрыхъуну феплъхэурэ, абдеж къыщӏэздзэри уже нэхъ сыдихьэхри, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ сыщӏэздзащ. Ауэ абы хуэша дыдэу сылажьэкъыми, фащэм именно. Именно щыгъын здад унэ сиӏэкъыми, иджысту тӏэкӏуи гугъу сохь. Ауэ икӏэщӏыпӏэкӏэ абы согупсысри, нэхъ дахэу, нэхъ ижь-ижьыж зэрахьахэр хэлъу, нэхъ сабийхэм нэхъ гурыӏуэгъуэу яхуэпщӏыну, фащэм и къекӏуэкӏыкӏар, и хъыбарыжьхэр сытхэр псори жыпӏэжыфу апхуэдэу дыну сыхуей. Фащэ куэд бда? Да, фӏыуэ. Хьэбэз районым ис цӏыкӏунитӏэхэм сыкъалъагъумэ сыкъацӏыхужхэм псоми цӏыкӏухэр нэхъыбэуи сод, инхэр сытхэр мис мыпхуэдэу гъэлъэгъуэныгъэ гуэрхэр щыӏэкӏэ къытызогъэхьэ, ауэ садым кӏуэхэр, школым кӏуэхэр, школым къыщӏэкӏауэ, нысэшыж хъуауи яхуэздауи щыӏэ, Мэзкуу лъэныкъуэмкӏэ езгъэхьауи щыӏэ, Сыбыр лъэныкъуэмкӏэ интернеткӏэ яхуезгъэхьауи щыӏэ, апхуэдэ фащэ цӏыкӏухэри сод. Больницэм укъуэкӏыжыну сымаджэщым къэхъуащи, сабийм хуэдэу и весыр мыра, и кӏыхьагъым хуэдиз жари махуитӏым яхуэзду щастыжаи щыӏэ нэхъ цӏыкӏу дыдэу 45 сантиметров и кӏыхьагъыу апхуэдэу изда щӏалэ цӏыкӏунейуэ. Мис Хьэбэз къуажэм щыщу къызэрыщӏашыжынхэр а нэхъ цӏыкӏунитӏу шхыӏэн цӏыкӏухэм я табыгъэ цӏыкӏухэр тету. Сэ иджысту бохуцей сщыгъхэм ӏуэхум сызэрыкӏуэр, нысашэм сызэрыкӏуэхэри бгырыпххэр щӏэлъу ди анэшхуэм къыдитыжа бгъэтелъхэри хызодэри. Апхуэдэу сащыхыхьэкӏэ сыту фӏы дыдэ дэри тхуей, дэри тхуей жауэрэ Ну, нэхъыбэ ялъагъуху, нэхъ цӏыхуми яхуей. Ар уи фащэщи, мусульмэнми хуэпхьми, динымкӏи хабзэмкӏи пхьми, хуабжьу зэкӏужу фащэ диӏэщ. Псоми щыттӏэгъэжми, ягу ирохь. Пшыхьым и кӏэм псалъэ зрата Къардэн Заремэ мыпхуэдэ псалъэхэмкӏэ цӏыхухэм захуигъэзащ. Мы унэшхуэм мис мыпхуэдэ макъамэ щӏэту, мыпхуэдэ цӏыхухэр къакӏуэу, мыпхуэдэ фащэхэр ящыгъыу, куэдрэ гуфӏэгъуэкӏэ мы унэм къыщӏыхьэным ящыщ Тхьэм псори дищӏхэ. Ӏейуэ си гуапэщ нобэ мыпхуэдэ махуэ ди хъыджэбзхэм зэрызэӏуахар, къызэрызагъэпэщар. Япэ дыдэу ахэм спасибэшхуэ Тхьэр арэзы къыфхухъу яжесӏэну сыхуей. Сыту жыпӏэмэ, лъэпкъыр зыгъэдахэр ди фащэращ, лъэпкъыр зыгъэдагъэр, зыгъэдахэр ди бзэращ, лъэпкъыр зыгъэдахэр ди макъамэращи, Тхьэм ӏэищыр игъэпсэу. Ахэр псэумэ, дэ ди лъэпкъри псэунщ. Мы махуэм мыхьэнэуэ иӏэр фӏы дыдэу къагурыӏуэу щӏэблэр къызэрытэджынум шэч къытомыхьэми хъунущ. Псоми фащэр щатӏэгъэну хуейуэ, абы зэрыригушхуэр плъагъуу къекӏуэлӏат ини цӏыкӏуи, цӏыкӏунитӏи. Махуэщӏыр ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ зэхэухуэнауэ щытащ. Ахэм ящыщт мы махуэр къахуэзыгъэдэха Кабардинка къэрал академическэ ансамблыр. Артистхэм къащылыдыкӏыу ящыгъа фащэр утыкум изу щытащ махуэ псом. Фӏыщӏэ хуащӏащ апхуэдэ тыгъэ районым къахуэзыщӏа унафэщӏми. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.